Shalom lekulam. Tuchung i parasha u, Parashat Tzav hin tin. Parasha isei masang uva, Leilui Nishmat Yocheved Bat Sarah Khongsai, Deborah Bat Yocheved Khongsai, Dina ve Tabitha Bat Esther Touthang, Binyamin ve Nathan Ben Shmuel Touthang, Hana Bat Sarah Touthang. Amen. Kei hi a chun. Amen ve amen. Parasha u chu ipi asei em tile, וידבר אדוני אל משה לאמור, צו את אהרן ואת בניו לאמור, זאת תורת העולה ההיא. העולה אל מוקדה אל המזבח, כל הלילה עד הבוקר, ואש המזבח תוקד בו. ולבש כהן מדו בד ומכנסי בד ילבש אל בשרו, והרים את הדשן אשר תאכל האש העולה על המזבח ושמו אצל המזבח. Le parasha in asei chu, Kohen ho chun korbonot ahin tul diu, abol diu, thupeh anei uve ti chu. Ahile, het kit diu chu, Parasha Vayikra langa chu, korbonot bol ding dan pa hi ahin sei chu. Ahile, tu chunga atu dia ahin sei chu. Alangkhat a chu, tulai khanga korbonot aum tapoi. Iti bol diu hitam ti chu kha min tin dohna nei uva. Korbonot aum talou jeh a chu, eihon hiche pa chu, alekha isim thu diu, lekha isim uva, ijil uva, ibol thu ding pa chu, ahi le hi chu. Kanan Midrash Tanhuma in ipi asei em. Hashem in, Beit Hamikdash Rishon, Beit Hamikdash amasapen, asuhset jou a chu, Am Yisrael te, Yehudi te jouse chu, Babel a asoldoh ahitai. Ahile hilai a chu, koi in akilhanpi em tile, Yechezkel ben Buzi, ama hi themgao ahin tin. Alah uva chu jao ahi ti chu. Ahile hichu Midrash in dohna anei chu. Ipi atile, Hashem chu Yechezkel koma chu hung kilah a, ipi asei em ti chu. Khonung Beit Hamikdash ahung kitundoh tengle hiche nabol diu. Hiche adan ahi ta, ahi le hi ti chu. Ahile iti dan a, hiche Yechezkel themgao um pet na Am Yisrael ten hiche chu ajil lou ham ti chu. Hettheina dingin, thusim khat, masal kha, mi ma masal pia. Lengpa khat hin asotte minister jouse hi akou khom in, patepna, nisayon pa abol nom e. Ipi ham apatepna chu, amaho lah a koi pen chun lengpa angailut mong mong ham ti pa chu ahet nom e. Akhutia chu minister ni chu akou in, ipi asei em lengpa in, vacha hoitah khat kahen. Hiche vacha chu a color jong hoi a hoi, jat jat, blue, red, green, tia chu bon a um ahi chu. Hiche vacha chu nagamat ding kadei ahi chu. Ahile minister teni jong akilhan doh lhon in, hiche lengpan sei dungjui chun khopi lang chu ajon lhon tai ti chu. Ka chu sita ngaidam kan tumin, o, thil agin jeh a chu neokhat post kan bol hin tin. Ahile, hiche leng teni jong chu, lengpa soh teni jong chu agache tai, khopi a chu achen ahile. Miho chu adong lele le, miho chu anuisat uve ti chu. Ipi asei em miho chun. Hiche vacha chu mandoh jou pon ati chu. Ipi jeh ham tile hiche vacha chu, vacha la gang, vacha leng gang tah, alen jong le sang tah leng ahi ti chu. Namatdoh lhon lou ding ahi ti chu. Ahile hiche thu chu minister teni lah a khat pa chun, ven e, phat kasumang nung poi loipa. Mipi ho, khopi miho nasei ahile, matdoh ding hahsa e. Kei kakinungle ding tai ti chu. Ahile aloipa in jong ipi asei em, Ben, loipa, iche a iche ngal lhon tale, gangchel a kinungle ding hi ahithei poi. Thil khat ibol thei lhon beh khat bol hitin, chachun ve la hite. Ahile ache lhon a chu, ache lhon am ti ahile, library tile bookstore, khopi a book umna mun, bookstore ho lah a chun ache lhon. Lekha vet thei jouse, vacha matna ding tah thei jouse avet ahile amu tapon. Ahile, ahahsat phat na chu, amani jong upai umlou a, lengpa koma chu ahung kinungle tai chu. Ahung kinungle na chu, khat pa in ipi asei em, lengpa, nei ngaidam lhon in, vacha chu kamandoh jou lhon tapoi ti chu. Ahile lengpa in, nei seipeh lhon in, ipi ti momo ham tia adoh. Ahile minister masapa chun, lengpa, khopi kalhun na chu mipi hon vacha hiti tin, vacha gangtah mai, mai hahsa tin hia chu, kahung kinungle tai, nei ngaidam. Ahile khat pan jong lengpa jah a chu ipi asei kit em, hitobang thu chu lengpa ken jong kaja nai. Ahinla, bookstore a kachen, mai jouse kaven, bol thei sun kabol in ahivangin, kajou poi, hichun nei ngaidam in lengpa. Ahile lengpan hilai a chu, hilai a chu ngaidam thuna ding aumpoi ti chu. Kahe nai, hiche vacha chu namatdoh jou lhon lou ding ahi ti chu kahe e. Tin lengpa chu hitichun thumopna anei chu. Ahile hilai kona ikihil diu ipi ham tia ahile, Khakhamim ten asei nau chu, tulai a hi kolbonot aum tapon, ahivanga kolbonot chu jilin, simin ati chu. Hichu asemin, kolbonot nadei mong mong ahile, ajil toh asimin athu ngai ahi ti chu. Hichu ahi chu masal chu. Tobanga chu Chafetz Chaim in jong kollel khat asemin ipi ti ham, hiche kollel a chu Kohanim ho, Beit Hamikdash halachot ho asemsah ahi ti chu. Ipi jeh ham itile, tun Messiah hung tale, a Messiah tia gam a hung kile ding. Hilai a chu koi ham Messiah dinga kigotna, kisinsahna nei man ding. Koima umlou ding ahi ti chu. Akhuti a chu tua eihon jong tulai a kigotna inei ngai uve ti chu. Hia chu Beit Hamikdash um tale, asem kangailou ti pa vetsahna chu, amasapen a chu eihon, hagotna, kigotna, hasima isim diu. Hiche pa chu adei ahi chu, Pathen. Ahile aban pasuk a chu, jingkah matah le, Mizbeach, kihalna vutvai tile, Mizbeach Hadeshen ti pa chu. Koima thupeh um kit chu. Hichu, jingkah matah le agalo doh ding, kolbeh ham khat na. Ahilou le, maicham kilhaina, pumgo thil to, pumpa langa chu apai ding ahi chu. Eiho banga dustbin a pai pa chu, mun theng khat a pai kit ngai chu, vutvai ahi vanga chu. Ahile, hiche Mizbeach bolna dinga chu koima hi, jingkah matah a che teni chun, akichu kit a lhei masa ding, kichu kit hin le, khat pan khat pa aneh lhuh kha in, ahile khat pa akeng vailo, akeng kisuh vailo tai chu. Akhuti a chu Chachamim hon, hiche thu hi gangchel a ngadoh ding ahi ti chu. Ipi bol ham. Hiche bol talou ding ahi vanga, ibol diu va le, abol ding dingin, lottery ilo diu, chua chu ama bol bol ding ti. Thu lut nei ve chu Kohen te chu na. Ahile la kona imu theiu chu, mitzvah pa hi bol dinga ithanop mong mong hinam chu. Mitzvah bol a nathanop a ahi a ijongle, midang hei mi lou a mi gatah kha khel khel ngai ham chu. Ahi chu mitzvah bol dinga nakigot na hi chu. Tun het theina ding thusim khat sei kit lou. Rabbi Israel Salanter ama hi, ipi asei em, Nikhat chun jingkah slikhot a dinga kigotna anei nasatah. Jingkah slikhot taona manga che uve. Ahinla, pung 5 vel hi chu. Koi slikhot che mala la, averot 100 langa boldoh e ti chu. Ipi jeh ham? Ajeh chu, pung 5 tho teng le, atho pa jong thipcha tho lou, ging poh la lang ko, kha ahilou le ipi ham. Tui adon ta chu ging sao sao, mi suboi ahi chu. Hijeh chun averot chu ja tampi aboldoh thei ahi chu. Ahutia chu missionary Yesharim in ipi asei, mi khat chun anatohna pa hi vetchilna ahilou le tetuhna pa hi nei hen ti chu. Mitzvah ibol ding ta jongle, ilheidoh ta jongle, midang palkha, palhuh pa hi aphapoi ti chu. Lesa nan thusim khat a chu, nikhat, Rav Meir Shapiro, ama jong hin Daf Yomi ho hi asimdoh a, tulai mi hon a chu asim ji ahi chu. Ahile Rav Meir Shapiro hin ipi bol ham tile, nikhat Chafetz Chaim te in a hi Shabbat manga kigong ahi ti chu. Hichu Lublin a pat a Radin khu ajot ahi. Ahile ache masanga hi Rav Meir Shapiro in Chafetz Chaim chu Telegram a message athotna ipi asei em. Na in a kahung ding le pasal pa chu table khat a tou ding, numeinu chu table dang a tou ding, tia asei ahile, Chafetz Chaim in alekha anung thot kit in, ngailut tah kaloipa, keima jan seh le, Shabbat seh le, kaloinu toh shulchan table a katou khom ji ahi. Ken amanu jah a Shabbat table a tou khom lou ding tia kanodoh chu anom poi ti chu. Ahi chu nanga dinga ahithei lou ahile, nei ngaidam in, kei a ding vang ahahsa e ti chu. Hijeh chun Rav Meir Shapiro chu het diuva chu Adam Gadol, Chafetz Chaim Adam Gadol ahi chu, ani ona Gadol cheh cheh ahi chu. Hichu ipi ham tile, nang insunga kapuilutna, ajeh in nommo asa, kei kote table khat a katou khom lou chu hahsa tina ahi chu. Alangkhat a nikhat chun aloipa chun airport chan beh ning thah u, atia le khat pan a gathah chu, chesed abol chu. Ahile, aloinu het talou, hetlou kah chu, che ta a chu, aloinun an ne dinga, athu a sapi a nga hung vai gei. Ahile ama chu la chesed bol a kisa. Hichu e chu, Ramban jong langkhat a asei chu. Pesach lai tah a jong, mi jouse Pesach lai a iboi cheh u ahi chu. Ipi ham tile insuh thing, ipi ham khat mesa doh da bel ho, kilim libun ibol diu. Ahile atamjon aheimil chu ipi ham tile, iloi ipa, inkote, isopi unau, lungdam tah a, mailhei tah a um ding pa chu kiheimil ji ahi chu. Hijeh chun Rabbi Shmuel Salanter in aseina chu, aman ipi asei kit nam, a student ho jah a chu, matzot hoitah sem dinga iche diu ahi. Ahile matzot lah a hoipen chu itobanga nagel uvam ti chu. Rabbi Shmuel Salanter in ipi asei em, matzot sem a iche teng ule numei hon manot asem diu ahin, numei ho jah a chu matzot nasem vai ve, nasem gei val ve, namang uve ti pa nasei lou ding ahi. Ahile nangin mi phoh lou hela manot chu nasem thei a le hichu matzot lah a ahoipen ahi ti chu. Tobanga chu Rav Ze'ev Stein jong alekha jihna Aleinu Yishbach kiti lekha chu ipi asei em tile, numei khat hi Bnei Brak a kona Rav Horowitz koma hi ahung e chu, chang chu Bedikat Chametz bol lai tah ahi chu. Ahile khat nu insunga ve le micha kisutheng nailou ahi ti chu. Achu Rav pan ipi asei em, kei na ipi nagel, ka insung kisutheng nailou hiche mai jouse namu hi. Ahile nahin seipeh nge chu Rav Horowitz in numeinu jah chu. Kei le kajinu hi thil hoitah kabol lhon poi. Hijongle kei le kaloinu adamlou kahi, kadammo ne chu. Ahinla tujan hi hung ve ne, chametz ho Kasuhtheng ding, in ho kahengim ding, hitia chu basic halakha kajui, adang imacha ngaipoi ti chu. Rapat. Ajeh chu ipi ham tile, pasal laiya thupi pen chu lunghan lou ding pa hi thupi pen. Chule ijat ivei u koma lungdam ding. Isopi unau kipasah ding. Pa hi athupi pen ahi chu, ipi jeh ham tile, Trumat Hadeshen a kona kijildoh chu ahi chu, ipi jeh ham Kohanim hon agel phah lou chu, mitzvah kabol ahi nai nati a jongle, mi suhboi lou ding pa chu ahi chu. Hinge lengpa na nagatohna chu ahivanga, midang nasuhkhah chu phalou ahi chu. Tekah nan license nanei mana, license na thal nei mana chu, vacha kati mi hon namo kakap ding poi. Ahi ding bou najah ngai chu. Hijeh chun thil kiti chu, mitzvah kiti chu, lampi dihtah nabol ding ahile, nahethem lou ahile, Rabbi ho nadoh ding, Chachamim ho nadoh ding, ahilou ahile, community sunga Rav ho nadoh ngai ahi. Phat le chun thil ho chu nahethem ding. Hichu Trumat Hadeshen a kijildoh chu, mitzvah ibol jongle, mi suhkhah lou ding, alampi dihtah ibol ding pa chu ahi. Aban pasuk a chu ipi mu kit am. Chet Lamed hia chu, Upetach Ohel Moed tishu yamim velilah shivat yamim ushmartem et mishmeret Hashem velo tamutu ki ken shuviti. Hijeh a chu nangho ni sagi sung le, ni sagi sung, sun le jan a houkhom, houbuh kot phunga chu nathi lou na diuva, lai chu naum jing diu kot phung, mitzvah koma chu nanga jing diu tina ahi chu. Ahile lai kona Chatam Sofer ahin jildoh chu ipi ham tile chang a kona. Upetach Ohel Moed tishu yamim velilah. Mi jouse chu atou uva chule agel ding chu keima Ohel Moed. Ohel Moed ponbuh masanga um kahin, toilou ahile keima Torah masanga tu pat a um kahin, hitia chu nagel teng ahile, sun le jan a natou ding, hapta lungkhen hung tou teng ahile, velo tamutu, kiti, akiti ma banga chu, mitzvah ho bol lou a, nathi lou ding, chuva bol man, chuva bol lou a, nathi lou ding ahi chu. Hijeh chun Chatam Sofer lai chang ajildoh chu. Vesanan kollel kai khat jong chu. Iti kitam tile. Na phalou khat nei chu. Hijeh chun doctor in avem uvin le. Ama hi damsot lou ding chu. Ahinla, lha gup beh adamna ding talou. Hoitah apeh u ahi chu. Ahinla aman, katahsan jouse kichai tai. Chu napung nge ti chu. Ahile ajinun ajol in, hijeh chun noplou phat in ajinun la loi, kollel a akaipeh u, ajol uvin. Anom poi chu ajona chu Rav Shach kiti koma ahin pui uva le, Rav Shach in, hiche pa a chu. Ken, thil dang imacha dong taponge, kadoh ding pen chu. Ipi ham tile ama bahur, kollel kai pa jah chu. Kahet nom pen chu, Olam Haba, Olam Haba dinga nakigin hinam? Ahile khat pan, iti Rav, kakigin man nai ham, ipi ti ham? Hiche chu ahi chu Rav pa chu. Tua lha gup tah, doctor hon lha gup tah nadamdoh na dinga napeh ahin. Hiche lha gup sung chu phat nanei ahi chu. Olam Haba a dinga kisinsah na ding phat nanei ahi ti chu. Hijeh chun eihon jong ihet diu chu ipi ham tile hiche leiset a ihing u hi, ipi ham kichim ding sports game ahilou le thil dang dang chu bol mai mai hung lou ahi pouve chu. Hung louna chu Hashem kin bol dinga hung kisoh kei ahi chu. Vesanan Rosh Yeshiva Rav Yohanan Wasserman kiti ama jong hin America langa pat a, America hi tzedakah donga gache chu. Ahile hiche masanga lou, a student khat hi, a student mi khat hi Europe a pat a America ana jo, ana cheng ahitai chu. Ahile ama chu hou jong lhasam be lou ahi chu, vang chu hung haosa tan factory jong anei ahi chu, mifal jong anei ahi chu. Ahile ama ajuh chu ipi ham tile von sangkol kil aduh tah ajuh ahi chu. Ahile Rav Yochanan jong chu ahung, America gam sunga chu ama chu a visit in ahile, a factory a chu aga che in ahile, ama student pa mun a, Rav Ashlag hung lut in tia welcome bol ahi. Ipi thu a nang ham ahilou le ipi ham na ngaichat tia adoh ahi chu. Ahile aman ipi asei em Rav pan, hilai a kanglong nai madang hipoi. Ka sangkol kil hi akhilha in, hiche na sem thei diu ham tia hung kei. Ahipoi Rav, sangkol kil jih maimai ponte. Ipi jeh ham, sangkol kil chu in langa, nam langa na choh thei dukan a. Nei seipeh, nei pi mama ham. Lakhat pa, jan kho a kigel ahi thei, akigel doh poi. Hia chu phone abol in Rav pa a chu, nei seipeh mama ti Rav pa in. Chutia nahet nom mong mong ahile, ka umna mun a hin hung in seipeh, Rav nei seipeh, nei pi mama ham. Kahung masat a chu nakoma sangkol kil jeh a hung kei kati a chu ipi nagel ham ti. Ama sei chu, Rav, hichu ngol thubu ahi chu. Chu chu mun dang a nakichoh thei. Sangkol kil maimai jeh ahipoi, nang lona chu. Rav pan ipi asei em, thukhat nahin seipeh inge ti chu. Ibola hilai leiset a hi sangkol akil joh dinga hung nahim. Keima Europe a pat America kahin jotna, sangkol kil kilah dinga chu hung kei ahi ti chu. Akhutia nangin hiche sangkol kil Europe a pat America lam kahin jotna, ngol thubu ahi nati le, nang jong hiche leiset a nahung chu sangkol akil bou joh dinga hung nahim. Chu ngol thubu hilou ham? Torah mitzvah ho nanasah talou chu apha mong mong hinam ti chu. Hiche seipan khat pan jong, Rav pa thusei chu aman toh in, aman Baal Teshuvah peng, ahung peng thah in tshuva anei tai. Hichu Pathen in mitzvah ho jouse chu eingailutna uva ti pa chu ahet nom in chu. Hia chu mi khankhat chun ahet thim lou chu. Thil jouse hi keima hatna, keiman natoh hat jeh a kamu ahivang a thil jouse shamayim a kon ahi chu. Beza sa aban chu phat nei teng le ban jom itin, tunia iseidoh jouse chu, ijongle angai jousen, damna nei tin chule, Am Israel ten galjona jong hin tin chule, Hodu lang tile India langa um jouse ho, Pathen in Israel gam theng ahin pui uva, mitzvah ho loupi tah ibol thei kit ding Pathen vang eiboh chan, vang eiboh cheh tauvin. Chazak ubaruch, Shabbat Shalom.